Assalamualaikum, Kak. Waalaikumsalam. Steady, Uncle. KB hadir. Terima kasih, orang KB. Naikkan lebih, guys, ah. Sebarang pertanyaan aku takkan menjawab. Kamu di mana? Kau di mana kau? Ya Allah, lampu apa tu? Aku belum kupa apa tu dia. Sudah ku tada terasa macam ada lampu, macam cahaya. Allah. Lagi ku dah masak, ku buat live lah di sekitaran ni. Allah. Salam, Kak. Hai, Kak. Hai juga. Baru start. Oh, baru, baru. Alhamdulillah. Tampat ani pernah sudah ku agak sekali. Ani yang keempat tu. Kira masa yang part 1 atu dulu, kalau aku nda silap, awal bulan kali ya. Part 1 atu pun musim hujan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ani musim kering. Orang nda hujan, bisa ya tadoh. Yang nda ku meriki tampat ani, nda ku riki, main rujoh sia, main imbo saja. Kulit sama pang sudah tertutup jalannya. Satu kawasan di daerah Bunrai Muara terdapat rumah kosong, terbiar sudah lama, lebih kurang 20 lebih tahun. Antah-antah 30 lebih tahun ada kali, 20 lebih tahun cuma itulah. Di mana? Di Bunrai Muara Setuan, nda ku tahu sebut di mana. Kalau aku bagi tahu, memang kena agak orang kampung di sini, anak-anaknya. Kan berguna rumah ini, aku pikir lagi berguna ni. Atas doktor nda mau tinggal sini, aku nda tahu. Yang penting lama udah. Kakal aku damit. Kakal aku damit tu. Darjah, kalau aku nda silap, darjah berapa tu? Darjah 7. Eh, tadi form 1 kah? Kosong sudah. Di mana ningkal? Bunrai Muara. Ada kosong di sini, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh buah. Dalam tujuh atau lapan buah rumah kali. Macam itu. Tapi yang ku masuk ada tempat-tempat yang boleh ku masuki saja. Salam, Kak. Waalaikumsalam. Kal explore di mana malam ini? Di Brunei saja, tuan. Mas kita mau penyangat bah. Aku tu nah, selalunya berbeza sikit ni. Lain daripada yang lain explore. Kalau aku akan masuk, memang ku sapu-sapu minyak kasturi Kijang. Sudah. Since ku melangkah keluar dari kereta, sudah bungkas habis kambang buluku. Artinya, bis dorang atu ada di sekelilingku, memang ada. Kan kambang tu buluku terus ah. Memang apa tu, berbeza. Memang berbeza, tuan. Style aku lain, sapu-sapu minyak kasturi Kijang. Lain daripada yang lain, daripada konten luar negeri. Aku lain style aku. Macam indo kan mau tahu saja wah. Berbeza sedikit. Bagus vibe-nya kena. Eh, memang bagus. Kalau yang aku bagus, bagus tu, tuan. Ada satu video baru siap jua. Baru tadi ku upload ke BTP ataupun tinjauanku di rumah seram Keriam yang part 3 adalah, ada cahaya merah kedapatan. Cahaya merah tu seperti biasa tu ah, kalau anu macam, Allahu Akbar. Uish. Jangan, bos, aku masih bercerita, bos. Terima kasih, terima kasih. Ada angin. Mau ah. Hesen juga kah? Apa? Hesen, hesen, apa hesen? Pun minyak kal, PM minyak kal, PM minyak. Kasturi Kijang atu boleh buatkan flavor vape kah, kal? Boleh, asalkan merasai sirok saja. Kan biasa penyirok atu buat saja sirok, buat apa rasanya. Oh, bila nya kan merasa, nda pang ku melarang. Sirok sait ya. Ya udah ini. Nda kan masa kan menyirok, sirok sait ya. Wih, aku lo ku bilang sirok sait ya. Aku ada, aku baik sponsor kau lah. Aku baik sponsor, aku membuatkan kau lah, tapi mesti kau sirok. Minyak kal ada sudah, ada dah. Kau beli akan menyirok-sirok saya, jalan jadinya. Tapi ya tak ya. Oh, ya pang jadi hantu deh. Di mana kita ke di Brunei Muara? Lain-lain minyak kasturi Kijang pang kamu kan sirok. Ada minyak lain kan kamu sirok. Ada minyak anu, minyak gas, minyak gas kan ada. Kan kalau kan kamu bulan minyak gas. Kalau kamu mau minyak binjen ke mareh tu, cuma tu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Baru kan start, baru kan start. Lain bebnya melaman eh. Pasal aku nda meriki bah. Menabas pun guna ada ni. Main rujoh saja. Di mana berjual kal? Kalau kita akan mencari diesel bisai. Batah. Oh, diesel bisai. Ada pula orang tinggal di sini ni. Di ujung tinggal kata, sana di sini, sini ni, tempat dia berisi ni. Dah tak bisa berguna di sini. Aku nda tahu kenapa. Yang penting berisi tempat ni. Oh, nyubuk menyambangi dah aku. Oh. Tahu bisa menyambangi dah aku. Tahu ya, bau minyak harum kau tu. Eh, kambang beluk eh. Meledak tu, soalnya. Kal remote ah. Kejap, kejap, kejap. Kejap tu nah, kejap tu nah. Kalau siapa tahu tempat ni, eh, masa itu kamu. Kan lain mapnya kan. Belum kuat. Belum kuat. Bangit, belum kuat, guys. Sekarang kali baru kuat. Apa tu, kal? Ini hujah bisia EMF. Orang luar negeri banyak memakai. Bau jua asalnya macam dangan kan masai terdapat. Batas aku terdapat tahun lepas tu kembali ni. Jarang ku makai. Ku pakai tu jua. Kadang-kadang ingat ku, ku pakai. Kadang-kadang nda ingat, dah tinggal tu. Di mana kau balik? Aku ada hujah dia di US tapi di Kina. Buatan US-nya, USA. Tu, made in USA. Nda kau tahu, kelakar dia tadi. Allahu Akbar, apa kan? Oh, siapa? Ih. Latu-latu, guys. Siring ku ah. Cuma ni nya. Apa dah tukar? Apa dah tukar? Latu-latu. Nya. Cuma tu. Awal latu-latu tu. Aw. Tadi ni kambang buluku dalam kereta. Setelah aku pelep-pelepnya tu kambang tu buluku. Anggak tu. Bukan anggak eh. Bukan anggak tu, anggak lain. Kalau anggak cuma ni nya. Piwit. Atu angit tu. Atu angit. Di mana Uncle hunting? Aku bukan hunting, aku explore saja. Kalau hunting ane, hunting macam menangkap, menangkap. Aku nda ku pandai menangkap. Bukan hunting, explore, explore seram, seram Brunei. Harus kita ubah ni. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ayo, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Masih ayo, terima kasih. Hai Kal, hai jua. Kal, apa namanya barang, Kal, apa namanya tu barang ah? EMF. Ni, ni, EMF ni, EMF ni. EMF, ya kan, akan, kan. Mel, mel, meleleh, mel, Uncle the Explorer. Yes, the Explorer. Satu ku betul, Uncle Yun Explorer. Bukan Uncle Yun hunting. Kalau hunting ni menangkap. Anu macam anu di luar negeri tu. Mana tu? Anu ambilnya botol. Botol, hop, hop. Simpan tu. Mana tu? Simpan dalam botol tu, cuba tah. Apa disimpan dalam botol habis ya tu, cuba tah. Itu bah. Kan masih macam botol. Masih. Kal berjual arah kedai ku kingkin lah. Ini neh. Uncle pernah jumpa orang minyak? Jumpa orang minyak. Eh, nda ku tahu eh. Jumpa lah orang minyak di stesen Shell. Kalau kami jumpa orang minyak, stesen Shell mana Temasek. Eh, kon Temasek ke tu? Sana banyak tu. Lucu Uncle ni. Stesen minyak Temasek, sana banyak orang minyak tu. Layar buruk. Gitu. Anu, menyimpan dalam botol atu ah. Simpan dalam botol. Katup gitu. Iya, alo makhluk gaib disimpan dalam botol. Mengena gitu. Mana? Salam, Kak, waalaikumsalam. Masing-masing ah. Kak, cuba masukkan dalam botol. Eh, jadok pemandai eh. Macam-macam saja kamu ni. Kena gula-gulakan. Elektronik. Oi, Ban-ban Kal. Si Ban-ban Kal. Di mana ni Angkal? Di Brunei Muara saja. Apa tu, dinding lagi pandai tambus lagi tu. Ya, tu nyangko bisa ni. Dinding bisa tambus, ya kena botol. Botol lagi tambus tu. Eh, sadang-sadang ya benar ya. Amun simpan botol, ya tah, nyangko macam-macam saja. Aku bukan hunting, bukan penangkap, explorer saja. Artinya, sepanjang live ku tu ada tu sekiranya keganjilan sepanjang live ku tu. Biskita tolong sharekan saja arah uji, apa, grup uji nyali Angkal. Grup uji nyali Angkal. Ada tu arah bio Angkal Yuyun, saya bionya kalau anda mau ketik yang di atas, ketik di bawah lagi tu. Baru boleh masuk. Share ke grup uji nyali Angkal. Kal, nanti lagi jumpa, insyaallah, fasabillah. Apa tu? Kalau dalam botol jadi tuyul taya. Bisa tu payah kali tangkap tu dalam botol bah. Entah siapa apa yang menangkap ni. Semoga dipermudahkan. Mau madu bah entiti hutan tos dah Telegram, Telegram. Macam tengahnya, macam apa tu, macam Telegram, macam apa tu. Dalam berapa botnya, Kal? Apa bot malam ni kah? Belum tahu, belum tahu. Ya, durang ni macam mana ni. Kadang-kadang durang tu berpindah rendah ni. Melawat, melawat, melawat. Tapi kalau sudahnya yang ku tahu, bangsa bis dia ni, durang tu bukan, kalau ujup bisa benar tu nah, bangsa durang ni, JIN ni, nda dapat digambarkan, memang menyeramkan. Kalaupun ada nampak arah kamera, atu penyamaran bis dia situ. Yang ku tahu, penyamaran bis dia tu boleh berubah-ubah. Ada macam hitam, berbulu, rambut panjang, bungkus, macam tu. Penyamaran bis dia tu sebenarnya tu. Cincin apa tu, Kal? Cincin si Thanos. Gimana kau membeli cincin itu? Aku membeli. Kamu nanya. Cincin kamu nanya ni, cincin ku ni. Nanti tanya. Durang tahu cerita ni ni, pasal cincin ni ni. Mulanya dulu masa durang Avenger kelae, Avenger kelae, si Thanos berkelae sama durang si anu, Captain America. Ramai durang berkelae si Thor, Thor apa jadinya aku menyamang dari luar. Sabiji tarabang, tarabang keluar. Ku ambil lah cincin tu, ku bawa lari ke Brunei. Macam tu, hati-hati kau sama-sama. Durang tahu satu pasal cincin ni. Toh, ada Angkal Explore apa tu? Sama tengahnya si Patir. Atau dengan dia, dengan anunya lah. Dia dengan kontennya sendiri, aku dengan kontenku sendiri. Bisa tanya bercincin, mana cari kita. Nada ada ni, Kal. Apa ada ni, Kal? Nada, biasa saja jalan-jalan saja. Jalan-jalan cari cintanya. Kamu, aku tahu orang kitani, orang Brunei, orang luar apa suka anu bab-bab mistik-mistik ani wah. Bab mistik, bab misteri. Jadinya aku membawa biskita masuk ke dalam. Aku membawa biskita masuk, suluh sana, tersuluh sini. Mana tahu time-time ku tersuluh atu ada ternampak menyubuk. Tapi selalunya bisa ini tuan kalau ada di rumah atu kiri kanan ku ni, memang bisa ada menyubuk tu. Dari jauh subuknya tu, tapi kalau terlampau lampung atu terlampau tarang, nda bis dia mau. Dia malap sedikit ni, selalunya lah yang kedapatan oleh anu, bukan dia aku tu, daripada biskita lah juga. Lampung tu biar malap sedikit. Subuk itu cuma itunya. Padang pasar. Yang belum patah ni masa di Keriam Tutong. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Aku bercerita di lambu. Hei, hei. Hei. Tangil hampir aku ah. Ni tangil lah. Mungkin hampir tangil lah ni. Kau ngajar mana? Aku nak ingin ni tangil lah. Ini tangil. Dari depan kau ni rumah kosong ni. Aku ni bau-bau minyak harum. Oh, hampir lah tangil lah. Tadi nada ni. Ni tangil lah. Ya tuan, tangil lah ni, bedangan ni selalunya. Dangan bisia ni. Antara dua pulang tu, bisia ataupun tangil. Selalu bisia pulang tu. Jaganya. Dia lapang gua kutarangi dikit lah lampung. Tuh, mungkin banyak ah. Aku ibu harum. Aku akan masuk kajap lagi, sabar. Kajap ya. Namanya tangila ni. Ampus ya tangila. Bukan kan dia ampus tu. Baik saya tangil kan, kalau bukan tangil mana tu tah. Dapat siltok. Dah dapat di siltok tu. Kawasan mana ni? Ba, Bunai Mora, nda keraja pagi sok kah? Kal, esok keraja ku tahu habis sekarang ni. Nah, kamu ada, kamu lihat kah aku kan bekerja besok ni, coba tah. Tantu aku keraja ni, kamu lihat kah ni? Kamu lihat. Hampir jalan kah, kal. Nda ada aja, jauh je. Memang hitangnya tu angka mengacau. Au. Melihat Suzana, yang sabut Suzana awal. Terima kasih, terima kasih. Tiga, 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 tiga. Tiga pengiran, terima kasih. Gimana nih, Kal? Selalunya pertanyaan kamu nih. Nah. Oh. Belakang hutan nih. Rumah nih, tertutup ah. Depanku rumah. Di atas tu rumah. Ada empat ke tujuh buah rumah nih yang kosong sini nih. Ditunggu no laju-laju. Oh, nunggu laju. Lama sudah live, baru masuk tadi. Baru masuk. Baru ku kan live dulu atas kali kau. Sabar. Sekarang ku nyuruh kawasan sini. Kalau belagu buang kakak start ya, sabar. Jangan ku disuruh start, aku kau bercerita dulu. Siapa yang membuat live ni? Aku kah kamu ni, coba tah? Hah? Siapa yang buat live ni? Sudah pun ku berjalan jauh mencari tempat untuk menghibur biskita. Daripada biskita melihat anu yang anu CD, kalau dulu CD tu, CD garet. Anu Netflix, Netflix. Nah, dah mana tu? Aku kan merasai dulu ah, ia punya beb tu ah. Macam aku kemari kan, jadinya bisi merhatikan aku tu ah. Ada lagi nya, siangkal tu nya kemari nya, membuat live lagi nya, elah nya. Sana nya geng nya, kacau nya, macam tu betul. Relax, sabar dulu, sabar. Awak tu, iko-iko, laju mayang ulit kal. Nda, nda, nda. Kal, apa saja jin kita pernah jumpa? Nda ku tahu bahasa mua ni, lain bahasa mua ni. Kal, mucik. Time-time tu ni jangan ku sabut bah. Tu, paham kau kah? Aku apa-apa si bangsa saja ja, bangsanya disabut bulat-bulat. Lain bahasa mua ni. Tuan ah, minta maaf ku kan biskita jua. Hormati host ah, kalau biskita nda pingin, jaga komen bisai-bisai. Komen-komen biskita tu, jaga, yang penting jagalah. Jaga, jaga, jaga. Jaga komen biskita. Aku bila-bila masa boleh memute biskita bah, sebenarnya. Lagi di malam sa ni ku perhatikan ni. Ada kan orang, banyak ada orang kan ku cari ni. Mengomen tu nda betah tu, nikmati saja, nikmati. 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 Ni mencari ku ni, mencari orang ku ni. Ada orang ku cari ni benarnya ni. Kan ku cari, kan ku mute terus ni, kan mute, kan ku block terus ni. Apa maksudnya ni? Lagi di malam sini, lagi di malam sini. Nikmati saja. Aku yang membuat live, kamu yang terasa panas saja kadang-kadang tu. Jadi kau nikmati saja. Apa kadang-kadang semua biskita. Coba tah. Oh, siapa? Tapi bah tu engkau. Dia tah, kau masih jual kah minyak kasturi kijang? Yang menjual bukan jaku. Bila kita boleh cari arah si dunia hanya sementara. Kadang-kadang komen biskitanya, jangan, bukan hanya orang lain membaca, kadang ahli keluarga aku pun boleh membaca. Kadang-kadang seolah-olah terbanar biskita buat komen macam tu tu, ni je bisa ya tu. Angkal cuba nari sekali dalam minyak tu untuk apa kan tukar. Minyak atu minyak sunnah. Boleh kita Google minyak kasturi kijang itu apa khasiatnya. Tu siapa tu? Masih aku beritahu tu lah, masih aku dalam pencarian ni. Kan? Kan? Pukul berapa kita start kah? Sabar, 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 sabar. Lagi di malam sini, si Mami Mucen ini. Ia tak menimbulkan sipit tu kulah sini di malamnya. Sampai ku anu bene, ada sipit keluar bah. Bahasanya ni nda bagus bene. Bahasanya lagi di malam suka perhatikan ni. Apa masalah ke dia ni benarnya? Ya tu bah, menimbulkan sipit kulah si. Angka pernah ke tangki Suraya, nda boleh masuk. Walaupun setahun jagung, ya tentu. Kalau kamu lihat, lihat saja, Mami. Apa masalahmu ni benarnya? Sipit kulah si. Makin nyaring tanggal tu. Oh, depan ku tu dia. Oh. Jelas tu ya. Oh, nda, malu bah, apakah masalahnya nak atukan yang anu tu? Toxic tu, annoying tu kal. Ya tu, masalah tu ya kal. Pakai wifi kah kal? Inda. Aku pakai tu, pakai GB. Pakai GB, pakai GB. Siapakan kamu? Dangki tu, Mami, apakan antah. Lagi di malam sini, teks ini nda bisai-bisai bah. Nda bagus bah, nda bagus teks tu bah. Okey, guys. Tak nak membuang masa, orang jangan dipikirkan, tadi kan membuat live. Ya, andangnya. Anu dalam macam mana ni, dalam macam mana ni, ada yang suka diri, ada yang nda suka diri, ada yang sakit hati. Antah apakah masalah bisi sebenarnya. Itu bah. Nah, aku paham dengan ni. Oh, mau diladai. Mana dapat diladai, tuan? Ya, di-mute tu, ada lagi account baru lagi. Di-mute ada lagi account baru, situ tu. Di-mute sekarang ada lagi account baru tu. Mengacau, mengacau. Ya, yang dia akan mau tu melihat channel orang Brunei tu macam berjaya macam ni. Bukan nak kunci pang, bukan mau berjaya. Masing-masing dia punya cara. Kami dah, okey, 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 okey. Ya, ada kadang pasal seorang ni toxic ni, itu berbahaya. Beli ghost tube. Aku nda dapat ghost tube. Sini nang bagus sudah. Tuh, banyak rumah ni. Ani rumah kosong juga, mana aku mari kini. Main rojo-rojo saja. Aku tahu macam 2-3 hari ni nggak manu bah. Bulan tu tarang bah, tarang benderang bah. Bisa tarang bulan tu. Di mana ni? Adalah. Tu, ada kereta masuk tu. Dangki tukar. Dari kemarin dah tu komen baca-baca. Oh, itu tu. Mengacau host bah, mengacau. Cara itu macam mengacau host bah. Nda bisa ya bah. Apakah masalah bisi ya? Ani kosong. Tu, mana lagi berguna ni? Kalau 20 lebih tahun harus rumah ni. 20 lebih tahun. Sini kosong, dua, tiga, sana empat, ataupun arah pasar tu ah, belakangnya. Termasuk yang di atas. Eh, kambang melukih. Sini ni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sini pun ada kosong. Okey, kalau pasal kosong tu mungkin struktur tempat perumahan nda bisa ya. Di mana kal? Brunei Muara. Kamu nikmati saya, kamu tanya. Kalau kamu melihat uncle live, Untuk mengelakkan daripada kena gak, jangan kamu tanya di mana. Kamu nikmati saja. Nikmati saja dulu. Kadang-kadang kalau uncle live sini, kamu bagi tahu orang komplit, ujung-ujung kena gak. Jadi bisa kan. Yang macam orang ramai kan ikut-ikutan kan membuat live sini juga. Banyak rumah kosong sini ni. Ini pun kosong juga. Tuh. Sama kan? Allah. Yang ku tahu rumah ni sudah kosong lebih 20 lebih tahun. 20 lebih tahun sudah kosong. Mungkin pasal struktur perumahan di sini ni inda berapa bisai di arah puncak-puncak bukit. Kadang-kadang ada yang menyubuk ni, dan tengok lepas ni juga. Subuk sana, subuk sini. Tuh. Atas rumah ni pun sudah tumbuh pohon ara. Ya Allah. Oh, kalau kenal nikmati saja. Berapa tingkat? Dua tingkat. Rumah banyak pulang di sini ni. Ada lapan, banyak eh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, lapan buah ada kali. Tuh. Kejap, kejap, kejap. Masih lampung lo, kejap ah. Ada. Kejap, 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 kejap. Allah. Kejap, kejap ya, kejap ah. Ada satu. Di ujung tu berumah pulang tu. Ujung sekali ya. Ani ni ganjil lah. Kerana sudah lama tu, ada pun anu, rumah ni sudah lama tinggalkan. Semena-mena atas rumah ni bisa ya, ada pun ara tu enggak tano. Ada pun ara tu bah, atas rumah. Kamang beluk ih. Tu dia. Apaan tu? Ni atas rumah ni ada pun ara wah. Tumbuh pun ara. Ya Allah. Dua tiga kali, dua tiga live ku yang lepas, anu, konten ku banyak naik bukit macam hiking. Ani terpaksa ku melajau arah tempat trek-trek, arah rumah-rumah kosong yang sudah lama tinggalkan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Masih keluar-luar rumah ni. Pohon ara kenapa kau? Nah deh. Ngambil view lawau bah. Nda pulang ada apa-apa. Inda yang ku rumah ani kosong. Atas rumah ani ada pohon ara tumbuh. Artinya lama sudah tu. Ani rumah kan, atas rumah tu pohon ara tumbuh. Artinya lama sudah rumah tu bah. Paham kita kah? Ada paham kah? Paham bisa ya? Allah. Oh, okey, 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 okey. Wah, belago, nyanu deh. Aku masih healing-healing ni. Ujung-ujung kena aku rumah ujung itu tuh. Ya, what you doing here nya? I'm doing my anu. Ani rumah ni, kalau aku nda silap dulu berisi ni bejelama. Ni, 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 ni. Dulu bejelama. Ada Cina tinggal sini. Tapi uja habis ya, Cina tu mati udah. Cina tua beni. Oh, Cina tua. Yang pernah tinggal di sini, tapi mati udah. Oh, mati. Berpagar pulang ni, ni, tempat ni, ni. Oh, mati. Jadinya nda ada orang bertinggal itu. Nda ada warisnya kali wah. Oh, tempatnya sembahyang. Allah. Tuh. Kalau aku kena agak time-time sini ni, what you doing here? I'm doing my anu, I'm doing my experiment. Just like that. Kenapa aku masuk ke sana tuh? Gila. Allah. Tuh. Mana ya selamatkan diri dia ni? Kalau tempat macam mana ni, ni? Tuh. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Ya Allah. Pasal-pasal pun ni, guys. Ya Allah. Macam mana boleh tumbuh atas pohon tu, ah? Atas pohon, atas rumah tu. Ada merah kan? Anu tu, anu tu. Merah tu macam tawa tu, tawa. Ya Allah, musang tu, guys. Ani musang ni, kalau macam ani mata ni musang ni nah. Mana, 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 mana. Tu, atu musang tu. Mana, mana? Ah, tu musang tu. Kalau macam ani, mainu ni musang. Kalau nya merah, bukan musang tu. Atu musang tu, mata musang tu. Mata binatang. Ah, musang, musang. Musang. Musang king. Ani tawa. Ya, ani tawa. Kalau ia berkelip sekejap hilang, atu mata tu. Ada tu arah video TikTok yang baru ku upload. Biskita serang ke sana, serbu. Biskita bagi komen lah, like, komen saja. Kalau biskita kan mano, me-like aku punya VTT, jangan di anu, jangan di-like habis. Esok lagi. Musang king, musang king. Explore sudah, uncle ni. Oh, explore. Expert. Bunda dia expert luar lah. Adalah sikit-sikit. Kalau ikut struktur rumah ni sudah ditinggalkan lebih 20 tahun lah ni. Siapa je kan berguna ni? Tu, Allah. Ada kali kan kena usai-usai. Bab liut bab pulang di sini ni. Oh, macam kan kena usai aja soalnya. Eh, belum lagi. Kan bisa usai. Kan bisa usai ni. Kan mengambil kayu ni. Tu. Kalau aku petang ya, selalunya banyak nyubuk ni. Cuba pelan kan ah. Di mana ni? Di hati kamu. Kenapa selalunya orang mengaitkan pohon ara tu sama makhluk gaib? Cuba jawab ya, tuan. Cuba ke dalam gi, sabar. Woi, sweet jua. Halo Kal, halo jua. Oh, macam berbisik. Oke, oke, oke. Terima kasih, Wang. Tempatnya tinggal, ya kah? Pakai earpiece. Orang suka pokok atau cuba kita terangkan lah. Kalau selalunya, bah, orang menggambarkan, mengaitkan pohon ara tu. Asal nu pohon ara, asal nu pohon ara. Apa pasalnya kan? Allah. Rumah durang, pasti. Oh, benar pulang tu. Pasal ia tumbuh arah ganjil-ganjil bah, bro, ya kah? Okey, okey, okey. Bisi tu kalau beliau, apa, beliau-beliau arah pun, arah tu tempatnya tinggal. Selalunya apa bija uncle? Bija uncle sama pun ara. Antai aku, kalau aku bija aku sama pun ara ni kutabang tu. Allah. Tempat ani malum belangko agak ni rumah ani ni. Allah. Kadang-kadang dorang ni pandai nyubuk ni. Menyubuk jua, tinggal jua. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Banyak peliut ini tinggalkan. Macam dorang tu takut tu ah. Seakan-akan takut deh, kambang beluk ih. Sebenarnya kambang beluk wah. Oh, ada bungsu. Kunci mah ni. Oh, di atas pun ada rumah kosong lagi tu, atas bukit ah. Ada dua buah rumah gitu kosong sana. Tuh. Alah, kambang beluk ke, guys, eh. Oh, karang eh, karang eh. Masih ku healing, healing, healing ni. Ani ampit ku melihat ni rumah Cina dulu ni. Kutanyakan dulu sini, masa ku kan nanum buat explore. Masihnya hidup ni. Ku bos, ku aku mau explore sini, bolehnya. Bolehnya, ini sebelah banyak hantu ni ya. Aku ucapannya. Tapi mati sesudah jo Cinanya. Yang tinggal sini ya, mati udah laki bini. Eh, tamalai sembahyang tu sana, manu atah apakah taruh-taruhnya, anu macam anu jimat-jimat ah. Masanya hidup. Kalau untuk kita tahun lepas kali tu. Pernah aku agak. Maunya aku boleh, aku video-video kah? Bolehnya boleh. Sana banyak hantu tu nya sebelah. Eh, antai. Nya kina tu. Alah, kai. Jalan-jalan kaya. Saram eh. Jadi, saujana tu, saujana. Banyak mata merah, uncle. Bukan mata merah tu, anu tu, tawa tu. Tawa tu, tawa, tawa. Anu, wah, apa tawa, tawa? Tawa, tawa kah? Ah, ni rumah bang seram ni, guys. Tapi penghuninya ni dah mati udah. Yang jaga tu. Nda boleh. Oh, pagar. Kalau rumah macam ni, coba kita anggar ni, berapa tahun tu ni? Ni, rumah macam ni, anggar teh berapa tahun ni kosong. Rumah, pun ara atas. Ya Allah, tu mungsang lah. Ah, ni mau mungsang lah. Tuh, tuh, mungsang lah jua. Ah, mungsang. Mana tu? Lo matanya miah. Bukan miah, kuning-kuning. Ada satu, dua, ada dua buah kosong, dua ke tiga buah tu kosong atas bukit ah. Sandok mengagal lah. Sampai rumah jiran. Tuh. Tuh, tuh, tuh. Kosong saja nih. Tuh. Kalaupun ku kena agak, tem-tem cuna ni, what are you doing here? I'm live streaming. You know, you understand what is live streaming? Ah. Itu bah. I'm lost here. Yes, yes, yes. Itu yang paling bisa itu. No, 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 no. I'm lost, sir. I'm lost. Sorry, I'm lost here. Eh, lebih gaya, bukan aneh. Lebih dalam lima, lapan buah kosong eh. Ujung sekali tu si kosong, anu, berisi tu. Nah. I'm lost, I'm lost. Tasik Keras, teres kah kau? Antah eh, aku tahu. Teres ini macam mana kan? Ini ni. Samak ini. Te, mesti pun ini pasar depan rumah. Samak kan ni. Ni ya bisa berguna tu. Apa? Kalaupun ada tuan rumah dalam sana, what are you doing here? I'm security. I'm security here. I'm just walking just around. Just looking is around kok. Eh, seram ya, oh, ni. Allah. Ini yang ku tahu, ujar bisia, empuannya mati. Cinanya mati. Yang bercerita. Ada kosong berapa buah gitu. Satu, dua. Dua buah. Tuh. Ini pun kosong juga nih. Tuh, slow-slow saja tega ya. Tani menyuluh pergerakan saja. Seram-seram malam tega. Ambil seram keseraman malam saja. Apa tah jawapannya pesawat kok ada tu tagal. Ya udah tu tempatnya tinggal tu, apalagi kan. Oh. Wow. There's a line here. Is Allahu Akbar. Subhanallah. Ini yang ku nda suka ni. Hai. Kuyuk tu, kai. Ujung tu banu tu berjelama. Selaginya ada jalan, jalan masuk, masuk. Selagi dia berjalan, jangan masuk. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Oh, inda. Aku selalunya kalau aku masuk rumah macam ini, aku tahu ia sudah kosong berpuluhan tahun lah, lebih 20 tahun tu kosong. Kupikirkan juga, dua samak kan, samak pohon kiri kanan. Artinya, just go straight in, inside. Macam tu. Mana lagi benda indah ni? Ini indah bok ni mah. Bok telefon, bok kamera saja. Siku tanggung sendiri. Kalau kena galai, boleh. What are you doing here? No, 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 no. I'm lost here. I'm lost. Sorry, sir. Cuma tu saja. Bisa ngajar tu, kamu ngajar tu. Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Terang-terang mata tuan. Selalunya kalau ku, nah, cuma ni mudah ni. Mudah ku kena subuk ni. Selalunya. Kalau lampung ku malap macam mana ni, mudah bisa menyubuk dia kan bakameh ku eh. Ya Allah. Kejar-kejar ku eh, sini apa ya? Kajap eh, kamu kameh ku eh. Duku pernah ni kamu kameh cuma ni, kajap eh. Kajap, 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 kajap. Boleh. Kenapa baik tak kamu eh? Atu namanya bakameh campur takut. Kedengaran kah inda? Ada kah? Mana bah? Reflect kal. Ya kah? Nda kal, nda dah. Nda mau mendengar kan? Tapi nda mau mendengar kan? Alhamdulillah. Oke, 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 oke. Nda bisa mendengar tu, guys. Oke tu, oke tu. Nda mau mendengar tu. Bawa nyanyi. Sabar eh. I feel something in this house bah. I feel is the gravity. Sorry, sorry. Nda ku tahan menanya. Sorry tuan, kon pelang koran. Nda ku tahan tadi tu. Hai tu, kata kami ha tu. Nda tahu kenapa. Bakatam. Antah eh. Bukan ku mencari katam. Aku lawan dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Cacak minyak ulang itu cacak ah. Allahumma salli. Terima kasih Cihino. Cihino, terima kasih. Osaka, terima kasih Osaka. Ini yang ku suka kasih semangat ini. Ya Allah, semoga ada cintanya malam ini, guys. Subuk-subuk ada tiang ini. Semoga-moga dia menyubuk. Kadang-kadang pandai nyubuk ni bisa ini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ani, ita ni keadaan rumah kosong sudah puluhan tahun. Cerita asal rumah ni memang udah tahu ni. Nda aku tahu ni apa ceritanya. Tu tinggal anu sih lagi ni, tempat orang menjamur apa ni. Sambil-sambil tu boleh tani lihat lah juga. Mana tahu ada perbuatan nda bermoral ka rumah kosong ni. Kadang-kadang ada je ni. Artinya perbuatan nda bermoral tu macam orang anu, meminta-minta, nyimpan-nyimpan barang, macam-macam cara bisia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yusuf ni punya, ya kah? Dia punya kah, benar kah? Malapkan sikit kin-kin kalah tang kali pakah. Ane, plastar ko. Ih, ih. Ci Sino, Ci Sino, terima kasih, Ci Sino. Ci Sino, Ci Sino, terima kasih. Jangan tangkap basah saja. Allah. Ci Sino, Ci Sino. Apa mimpiku malam ini, Ci Sino? Oh, Ci Sino. Terima kasih berkongsi rezeki, Ci Sino. Ya Allah. Balik ke tangki ni baru pulang lakat ni, ya, tangki ni. Kalau tangki cuma ni baru ni, ya. Ni ada juga aku menganggarkan tangki ni. Ada dalam 8 ke 7 tahun. Di mana kau? Oh, baru. Oh, baru tu. Nda juga, ya tah. Lama udah. Baru angkat tangkinya. Kan, baru tu, baru sudah. Inda ku tahu pasal apa kena tinggalkan tempat ini. Kalau aku ikut, kalau pasal struktur tempat ini nda bisa didiami bah. Coba kita lihat. Sambil-sambil terima kaji lah, kenapa kena tinggalkan. Di liring-liring bukit patut dah jua. Siring bukit, guys. Tu. Atu bukit itu, tu, tu, tu. Nah, nah. Kira nda selamat lah untuk didiami. Tu. Pikir macam mana pulang ni, ah? Tu, bukit bah. Oh, bukit, liring-liring bukit bah. Kali juga. Pernah kena diami ni, kerana macam dikhawatirkan struktur ni macam kalau time hujan labat kah, macam minta-minta kan. Tanah susur kah apa kah. Kalau aku mau tinggal ni, siring bukit ani, macam mana ju lagi ni. Ni dinding bukit ah, tanah ah. Bahaya itu. Ih, perigi. Ada perigi. Hai. Guys, ani ring ni. Guys, ring, ada perigi, guys. Perigi kah? Ani ring ni, bukan perigi kah ni? Allah, kambang bulu ku ih. Allah. EMF kal. Kajap, kajap. Sekiranya bah, pernah gata macam ini. What are you doing here? I'm lost. Okey, okey, okey. Paham, saya paham. Itu jawapan yang paling bagus lah. I'm lost. Okey. EMF, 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 EMF. Nda ada gaya, nda ada. Nda berapa? Nda ada satunya. Ni malam, Bukit Sepater, eh, Bukit Silat, ya Allah, meledak ni. Ani mana ni, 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 EMF ko di malam bah. Meledak, kiri kanan meledak. Eh, nda ada nah. Nah. Nda ada wah. Nda bah hantu. Aku kan ku mencari hantu. Aku kan menghibur biskita. Bukan ku mencari hantu. Aku kan berkongsi seram-seram malam. Harus kita paham ni. Berkongsi seram-seram malam. Alah, hantu dah mi takut deh. Kau pulang ku takut tu mana. Ini macam-macam kau pulang ku takut tu. Nah. Tu, nda ada tu. Di malam nyong ko di Bukit Silat. Eh, meledak bah. Nda ada. Naik ke mana? Aku belum siap menikmati ni suasana sini tu. Sabar, sabar, sabar. Ada yang merhatikan ni. Ada yang merhatikan aku. Mana saya ada yang merhatikan? Asta. Aku bah merasa, kamu nda merasa, aku terasa sini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Oh, tinggi. Pedrek. Kalau arah kano, kalau kan ke Kamsir, melintasi ni, melintasi ke jambatan anu, Jambatan Temburong di puncak bah. Atas kepala, atas kepala. Tanda sini bisa ni terbuka. Nampak muluk ih. Untuk kelawar tu. Nah. Tiga. Oh, ni macam perik dia. Ini Conjuring, anu cerita Ring, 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 Ring. Kita ada pernah lihat cerita Ring kah? Anu cerita hantu Ring itu kah? Yang menjanggul kepalanya sini ni. Mana? Oh. Eh, terima kasih, Nas. Terima kasih, Nas. Anu Ring mah, Ring, Ring, Ring. Anu Ring gitu. Janggul bah kepalanya. Cek dalamnya kah. Kamu semua kan dicek. Aku sudah kemarin kan kamu suruh cek, ujung ada ular dalam tu. Allah. Conjuring. Masuk sekali. Tu ni. Jangan ni, ada nyubuk. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Mata ada kepalanya nyubuk. Yuhu. Aku dengar bunyi. The Conjuring, Joon. Tanyakan balik yang Conjuring ah. What are you doing? Ya, what are you doing? Jauh kita tu melihat. Lihat apa? Ada bunyi nyaut. Ya kah? Mana ada nyaut tadi kan? Ada angin kai. Aku dah terasa angin, ada angin ah. Ni, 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 nah. Ada angin mengias rambut aku. Ah, ya Allah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sebenarnya ada berangin tu ah. Ada angin turun. Ada angin turun saja arah ku ah. Angin sepintas lalu saja. Tu. Nyubuk di luar saja. Nyubuk di luar saja, guys. Ya, kadang-kadang ah, time-time aku sebenarnya, kita sebenarnya kan ni, keadaan rumah sebenarnya ni, kosong, usang, pintu lambah-lambah lagi benindah. Ada di kamar hatu, kan mengagat ya, apa ya. Oh, bah. Padahal aku bawa telefon gitu, bawa telefon, bawa kamera. Melintas ya suasana sini ni, kelapa ambis ai. Ya tu bah. Toh, nyoloh nya kaja ku ni, nyoloh nya kaja ku ni. Shion, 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 terima kasih Shion, Shion. Oi, Shion, terima kasih Shion. Terima kasih bunga apinya, habis dah perayaan, tapi ndak apa, ndak apa, ndak apa. Terima kasih, terima kasih. Ya Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Enji, Enji Kuntum, terima kasih Nas, terima kasih Nas. Baru live kah? Tadi sudah. Bukan Shion. Siapa tadi namanya? Bukan Shion. Shion, Shion. Aku baca Shion tadi. Bukan Shion. Ci Sinon. Ah, Ci Sinon. Ah, terima kasih Ci Sinon. Shion tu pulang. Shion tu siapa kan? Ya Allah. Anu Cina mati sebelah tu kali ku sebut ah. Astagfirullahaladzim. Ah, ngapa ku sebut nama Shion sebelah tu? Shion, Shion. Terima kasih Shion. Shion, Shion. Top secret. Top secret. Terima kasih top secret. Semoga murahkan rezekinya. Makin basar eh, pasal ia basar. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Ya Allah, Mak. Ya apa mimpi apa ku malam ni, guys. Terima kasih, terima kasih. Top secret, Shion, terima kasih. Terima kasih semuanya, anak singa. Mamanya Suzana, jangan ni. Allah, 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 salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Terima kasih, Shion. Ya Allah. Shion, Shion, Shion. Kita ni jalan-jalan mencari cintanya di luar rumah saja, guys. Bukan dalam rumah, guys. Di luar rumah kita ni suluh-suluh saja, guys. Salah, Kal. Siapa tah? Cek arah gap. Semangat, Kal. Cakah tah uncle. Insyaallah, insyaallah. Ndak, kalau terlampau cakah mana jadi bisa itu, tuan. Ya, macam mana bah melihat ada pergerakan. Tadi ada macam benda melintas ah, macam burung kali sana. Selalunya kalau ku, walaupun ku macam mana, aku berjalan pergerakan kamera ku tu perlahan, kadang-kadang bisa tu menyubuk tu. Tapi dengan memalapkan anu, lampung. Lampung tu biar malap sedikit. Ni macam mana ni? Ada sia menyubuk lah sekiranya sana. Ada menyubuk. Menyubuk dia kepalanya. Eh, baik, terperlu sia mulih dia, oh. Semangat. Kelawar melintas. Indak kelihatan tu. Oh, ya, ya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan tu nah, orang dalam ni sporting. Bis kita nikmati sia melihat. Bayangkan saja aku kemarin ni membawa kamera, membawa telefon, membuat live ni untuk membuat tinjauan saja. Menghibur bis kita saja. Itu satu tujuanku saja, menghibur bis kita berkongsi pengalaman seram. Berkongsi pengalaman seram. Bukan, ndak ada niatku kan menakut-nakutkan bis kita. Yang benarnya aku ni kan mengajar bis kita jadi berani. Contohnya untuk belia-belia kita ni Brunei, lai yang muda-muda lah. Mengajar bis kita supaya jadi berani. Hantu tu inda menakutkan bangsa bis dia tu. Dorang tu yang takutkan manusia tu. Hanya kita ni terkajut. Kita ni terkajut saja. Cincin tank satu. Ya, kadang-kadang ada bah orang salah anggapan bah yang ku buat ni. Nah, akan sharing saja, sharing suasana malam seram, malam seram, seram Brunei. Ni, contoh macam ni. Cuba kita bayangkan ya, berapa tahun sudah terbiar macam ni. Rumah kosong, berapa tahun ni? Apa namanya? Lalang, bukan lalang ni. Lingkawang tumbuh. Kan tertutup sini ya. Oh. Ada, ada kaja esok ka, kaja, kaja, kaja awal ku mulih ni jua. Esok ku kaja. Hanya orang request, Kal, nya kalau boleh anunya cari tempat rumah kosong. Ada pulang rumah kosong yang belum pernah. Ih, Syah, terima kasih Syah. Ih, sayangnya kan aku Syah. Terima kasih pada Syah. Siapa lagi kami tembak tadi kan? Aduh. Ada tu sibuk-sibuk kami tembak. Syah, terima kasih Syah. Itu aku punya adik tu, Syah tu, Syah. Adik tu, adik, adik, adik. Bukan mata merah tu agak ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Tahu, tahu tu, tahu, tahu. Mana nikal? Jadi kamu. Kejut kui. Kan? Merinding kau. Ada orang KL sini kah? Where's the place? Oh, okay, okay, okay. I forget to tell you, this place is abandoned. Abandoned. Okay. Abandoned, abandoned house, abandoned house. Abandoned house kata, abandoned house. Somewhere in Brunei Darussalam, in area is in Brunei Muara. Jadi, abandoned house bah, abandoned house. Terus kata. Kamu nyantai speaking, speaking bah, payah aku nyabut ibu kuluk eh. Nyantai speaking. Melayu saja bah. Banyak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jakal. Kakal ketawa. Ongkal. Au, harus. Abandon. Lurus kata, abandon house kah? Mana kan? Abandon, abandon house. Abandon house kan? Lurus kah? Lok kingkin. Ani kah? Tu tangan ku luka tu eh. Anu, kana kaca. Abandon, abandon. Ngam kal, abandon. Abandon, abandon. Namaku. Namamu kah? Ah, namamu si Abandon. Kau ni menyeramkan. Patut je tempat ini selamatkan didiami bah. Oh, patut juga ni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Rumah kosong. Eh, EMF ku bah. Ya Allah, EMF ku, guys. Kenapa tiba-tiba merah tadi? Oh, ya Allah, Allahumma salli ala. Macam ada bagi tahu tadi. Semena-mena. EMF ku tu. Eh, Sion, Sion. Ah, Sion, terima kasih, Sion, Sion. Sion, Sion, terima kasih, Sion. Cacak tu, guys. Cacak tu, cacak, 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 cacak. Atu, untuk pengetahuan biskita, atu bukan mata miyah tu, ah. Mata miyah tu kalau-kalau mangalap sekejap itu hilang tu lai tu, ya. Atu nda menahan, atu tawa tu. Si no, si On, terima kasih si On. Semakinnya masuk hutan, makin cadi angka. Ya kah? Inda. Barang ani nda dapat terlampau serius juga. Kalau aku serius, aku takut. Mudah tu, bukan aku takut. Kalau aku terlampau serius, aku memikirkan barang tu, aku punya adrenaline, adrenaline ku tu kucar-kacir, macam dudak, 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 adrenaline bah, adrenaline, adrenaline. Tahu kamu adrenaline kah? Ha, macam perantaran jantung sama anu bah, paru-paru bah. Kuat tia, labuk-labuk tia, laju tia, laju, laju, adrenaline bah, adrenaline. Mana dapat dibawa serius tu barang tu, dipikirkan kamu dah takkan belusir kamu mulih kanya. Kalau aku kan belusir mulih, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ni, syok live tu. Allah, mamanya, oi, oi, oi. Keluar, keluar. Bah, pokok macam tu kan, bola ulah ni, astagfirullah. Jangan cuma tu, bah. Eh. Jangan cuma tu ngejutkan jelama, nda boleh, nda kuasa. Allah. Kok tendilen ke kacau kena keluar teh. Lapan mata baja mamanya. Siapa tu kai? Siapa tu merhatikan aku sana? Itu ya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Apa kan tu muha kah tu? Macam muha tu, macam muha jelama. Bukankah? Bukan muha tu, bukan muha kah tu? Bukan muha, eh. Eh. Bukan, bukan muha kah tu, muka, bukan. Eh. Bukan eh, bukan muka eh. Ya Allah. Hantu pocong. Macam ada gerakan soulnya. Awo, macam mana? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Terima kasih si On, si On, Top Secret, terima kasih. Awang, terima kasih. Selalunya tu nah, kalau ku malap kan nah, cuma ni, ada menyubok ni. Selalunya menyubok sini. Ini ni. Selalunya pernah ku masa di kawasan Bukit Sawat tu, nah tu tiang ni, sana nyubok tu. Tapi patang dikit, mesti patang dikit. Eh, apa kan tu sana tu benar ah? Belakang gua. Namanya mana ni? Ada pos tiku eh. Di malam tu nah guys ah, penuh ni, meledak ni nu ah. Ni. Meledak wah, inda ada nah. Lihat lubang. Ada di depan ku lubang. Ya Allah. Mual tu perut ku atu. Inda, macam ada macam nyubok ti, macam apa kah tu, binatang tu apa? Oh, tadi ada menyubok. Macam ada pergerakan saja. Eh, terima kasih, terima kasih, Cik On. Cik On, terima kasih, Cik On, Cik On. Kacau-kacau, isi ultra, screenshot sesuai. Kau, sabar, sabar. Masuk kau, screenshot-shot. Inda, kalau sekiranya ada pergerakan sepanjang live tu, kita screenshot-shot saja. Kita screenshot-shot, kita boleh share ke Telegram uji nyeri angkal. Untuk tatapan kitani saja. Lihat boleh, percaya jangan. Tapi kalau dia lulun anu, terima kasih Welip, Welip, Welip. Terima kasih Welip. Untuk tatapan kitani saja. Ya, saya lulun anu ketawa mengilai. Lain cerita lah. Kalau ia mengilai, cerita, mengilai mana-mana. Lain cerita tu. Eh, jamban punya sini ni. Aduh. Kalau jadangan pun jamban lah ni. Tempat tidurnya ni. Tuh, tuh, tuh. Ayo deh. Atu je jamban lah. Allah. Nikmati saja tuan. Kalau kita rasa terganggu live kan ni, kita nikmati saja. Jangan ta panas-panas baran. Kan macam mana, macam mana. Sama-sama ta nikmati tuan. Menikmati suasana yang ada di sekitar kawasan ini saja. Terima kasih, terima kasih. Mai, terima kasih, Mai. Terima kasih love-nya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allah. Nyaman. Mai, terima kasih, Mai. Terima kasih berkongsi rezekinya, Mai. Ka, kenapa orang takut pohon ara pisang? Nda ku tahu. Ya, kalau yang ku tahu tu nah, kalau kita boleh tambah-tambah lagi, sejenis pohon tumbuhan pokok yang surang durang bis dia suka mendiami, macam pokok pisang, macam mangga tu boleh jadi jua, pohon sukun, pohon ara, ada jenis-jenis pohonnya lah. Yang durang suka tempat tinggal lah. Boleh tambah-tambah tuan, buluh, halus tu. Tempat bisa suka tinggal betul. Bulan misalnya alhamdulillah tarang. Angkal, boleh ceritakan earpiece masa mencari orang hilang di Bukit Liang atau ada apa happen atau what is happen is the past. I cannot tell you in this, anu, in this chat. Eh, macam style dia kah. Dah, barang sudah lepas satu, dapat tadi kan ceritakan lagi pasal yang sudah hilang-hilang atu. Tadi sedekahkan surah Al-Fatihah saja. Yang sudah hilang atu. Atau mungkin sudah ia punya takdirnya di sana lah. Oh. Masa tahun lepas tu. Semoga arwah ditempatkan bersama orang-orang yang beriman. Amin ya rabbal alamin. Rumah perlindungan di rumah Perlindungan terjadi. Apa tu, tuan? Oh, atu yang tani lah, tani dapat tani kan ungkit ke cerita pasal ama tu. Cerita ama tu. Aku pun orang sudah, daripada startnya mencari malam sampai ke esoknya, aku kan ada berapa hari tu. Sampai ku ikut anu lah, ngaga ke sana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Wa ala ali sayyidina Muhammad. Kalau kan merasai aura saja. Ya, macam mana ni tuan eh? Lambah-lambah pulang pintu ani ni. Kan masuk salah-salah ku ah. Ada orang yang menyuruh, ada yang melarang. Ya tentu. Nikmati dari luar saja. Kadang macam menceroboh tiapa. Rumah ni. Berguna lagi kan ni, bisa rumah ni kah? Kamu tanya ku juga. Yang punya tanah rumah ni, berguna kita rumah ni kah? Nyata bro, ya tentu. Kalau orang-orang cerita pakai dalam lain tu. Kalau orang, itu ah, yang teh, yang masuk eh. Alah, inda, inda, ku bukan pulang ku anu, orang sana banyak ngambil anu bah, ngambil atas kesilapan ku bah. Walaupun rumah ni sudah lama kosong, tinggalkan puluhan tahun. Di sini bantai kali aku tu. Aku berjalan di luar rumah kayaknya. Banyak. Sakit hati ni banyak bah. Aku kenapa tuan menyuruh-nyuruh macam mana tu orang kan main barang apakah sini ni kan mau membuat anu yang nda baik-baik, memuja ke apa kaya. Suluh-suluh saja, kita ni berel-berel kan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau sekiranya ada perbuatan syirik di kawasan ini, dapat kita imbus. Bulan tarang eh. Saintis tu kal. Rambut sana hitam kal, hati lain-lain lus. Itu yang kok. Rambut sama hitam, hati lain-lain. Apa ada sana menyambang angingannya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tana screenshot-shot saja ya. Screenshot ya. Screenshot-shot mana kan ni kal. Bunai Muara, Bunai Muara. Pacah. Oh. Kamera ku steady dikit. Paham saya. Kalau kau membuat uji nyali sini okey kan ya? Sekejap ah. Kan merasa rati yang itu bah. Tapi aku terasa lain macam aura sini. Nda apa? Macam kuat je, inda kuat juga. Nda apa kuat juga, kuat juga, inda juga. Zoom out. Masih anu kah, zoom in kah? Okey, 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 sorry, sorry, sorry. Aku kan membuat anu sekejap sini. Membuat uji nyali, boleh kan ya? Besar punya kasturi kijang bah. Ataupun tangga tu. Macam ku terasa, ya Allah, bau harum apa itu datang? Bau harum kai, bau bunga cempaka. Ya Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Adakah bau harum bunga ini datang daripada, terima kasih, Cion. Cion, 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 terima kasih, Cion. Inda. Adakah datangnya daripada tumbuh-tumbuhan yang berada di sekitaran ini, dari atas bukit ataupun bau-bau sebaliknya? Tadi nda ada bau ni, bau bunga cempaka. Ya Allah, turun ni bawah dari bukit soalnya. Ya Allah. Ih, bau bunga ih. Allah. Ih, Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bukan mata merah tu. Bau bunga ih. Sipun tu bau bunga antah. Kita api tu, ya kah? Inda, bau bunga. Bukan pulang masalah anu ni. Terima kasih tuan berkongsi rezekinya. Aku tercium bau bunga tabal masa ni. bau bunga. Tadi na pelang ada. Ali ada teh, mana-mana ada. Punti bibi. Antah ah. Biasanya bisa ini patu bukan mata merah tawa tu, tawa. Inda, biasanya bisa ini kujut bisa tu kadang-kadang macam anu bah. Ka, apa namanya? Bangsa. Tapi penyamaran. Harus kita paham ni, penyamaran bis dorang betul namanya itu ah. Macam berpakai baju macam atu lah. Hari ini nya makai baju tadinya. Esoknya makai baju panjang tangan tadinya. Esok jadi hitam tadinya. Penyamaran bis dia itu bah. Lintas kanan kau. Allahumma salli ala. Allahu Akbar. Subhanallah, kan kau ada kan yang kau, gua ngumban tadi sana. Yang macam terasa lain, guys. Ada yang turun bah. EMF. Ada, ada, tapi 32, 23, 23, 23. Ada macam di malam. Ada, ada, 3, 3, 3, 3. 32, 32, 1. Macam masih bertapuk. Tapi kalau aku bersapu kas, Allah kan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Turun, turun, banyak turun, banyak turun. Ada yang turun dari bukit. Bunyi tu turunnya dari atas bukit, tapi nda tahu apa. Salamun ala Sulaiman. Pila kalamin. Ih, apa kan tu? Eh, apa kan tu? Anu. Gelap. Allah. Seram-seram Brunei, guys. Anggap sia ni seram-seram Brunei, guys. Biar live daripada ni dapat bersaing daripada negara jiran lah. Assalamualaikum semuanya, selamat malam semuanya. Ada orang daripada luar kat sini, Sabah, Sarawak, Miri, Bintulu, Lawas, Kota Wat, Limbang ada. Assalamualaikum tuan. Terima kasih sudah hadir ke live channel saya tuan ah. Semoga dengan adanya channel macam ni dapat mengeratkan silaturahim ah di antara kitani, berhibur sambil berseram-seram saja. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ada. Terima kasih FYP-nya tuan, terima kasih. Main bang. Hah? Tu ada pergerakan lah. Macam banyak yang anu menyambangi. Dorang ni selalunya yang ku tahu main suka sambang-sambang bah. Menyambang sia, menyambang arah pohon, arah tiang, arah pokok. Kebanyakannya cuma tu menyambang sambang-sambang sia. Terima kasih budak-budak hadir. Aku nda ada tuan, kalau suruh-suruh tu aku nda ada tuan, nda ada, bukan prinsip ku lah. Kan tersuruh-suruh tu. Nda ada aku mandai tu. Ujung-ujung orang disuruh nda mau mulih. Pikirkan orang di rumah. Suruh sana, suruh sini. Nda ada, nda ada, nda ada. Mana yang ada dapat ku bawa untuk bis kita ya saya tu. Ada, ada, inda, inda. Kalau ya ada tu bonus. Kitani ambil pengalaman saja daripada bis dorang atu. Selalunya ada, tapi menyubok. Berbeza sedikit tu, kalau aku sedikit, aku punya konten lain sedikit lah. Bersapu-sapu pakai minyak kasturi kijang. Kenapa aku bersapu minyak kasturi kijang? Masuk tempat macam ini, dorang bukan takut, tapi dorang akan terasa inda senang mencium bau minyak tu. Kalau ya ada benar di sini. Ganggu tia, banyak tu pergerakannya. Macam-macam caranya akan menakutkan dia kau tu. Apa tu murah? Murah atas pohon. Atas pohon mana tu? Entah. Ada pergerakan lah sebelah kiri ku. Nda pelang ku tahu apa. Tahu tu. Tahu, tahu tidur. Terima kasih tuan, sebelah kiri setengah. Sebelah kiri setengah. Kasturi kijang tu inda dapat masuk ke badan bakal. Inda dapat orang masuk. Insyaallah. Allah, kan ada pergerakan kan. Insyaallah tu tuan. Yang penting tadi yakin saja. Satu bukan tutorial. Tapi kalau sekarang makai minyak kasturi kijang tu ada caranya. Jangan pakai-pakai saja. Ha, pakai, hidu dulu. Hidu, tani hidu. Tapak tangan tu, tani hidu. Tu baru tani pagar. Keluarkan, baru tani pagar, macam atu. Tani pakai-pakai saja. Tani mulakan dengan surah Al-Fatihah, Ayatul Kursi, ataupun tiga kul. Kadang-kadang ada orang baca bismillah lima. Macam-macam cara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada muha, mana? Bismillah lima boleh juga, tuan. Bismillah lima. Cuba antak takbir ka. Jangan teh. Ya, teh. Aku itu, karena ada terbagi bau, bau kuat baunya. Kupikir tidak terasa ni pulang ni bau ni. Kan bau bunga, bau bunga cempaka wah. Salamun ala Sulaiman fil alamin. Allahu Akbar. Mana bunga? Inda bau bunga. Aku kalau kiris ke tu, macam anu, tercium bau bunga tu. Macam anu wah, macam kalau mau tahu dari mana sumber bau bunga tu. Kalau uja bisia bau bunga tu, dengan kehadiran bisia datang turun. Kali jua, barangkali jua, barangkali. Kadang-kadang bau buruk. Pernah aku tercium macam bau anu tu, macam kapur barus. Kalau kapur barus, banyak di anu tu, di kawasan Bubungan 12. Sana yang paling banyak tu, bau kapur barus. Invite uncle naik ke. Jangan naik eh. Kalau kan naik, rumah sebelah tu kosong, anu buruk sudah. Sini pun sudah okey ni lah auranya. Biasanya kalau di atas ni paling kuat tu, habis-habis subok itu bah. Menyubok yang bisa itu pandainya. Yang ku tahu, dorang ni pandai menyubok. Kalau kita nda percaya, boleh biskita lihat aku arah punya BTT tu, video TikTok. Ada tu, seakan-akan macam penyamaran dorang sepanjang live ku lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Luar saja. Oh, ada tu di video uncle kena subok. Kebanyakannya semasa live ku tu nah, sepanjang live ku tu, aku nda menyeru inda bapa. Ya, tengah itu usaha ku makai minyak kasturi kijang untuk menghindari daripada kemudaratan lah. Namanya usaha, ikhtiar. Eta dorang anu tu nda suka mencium bau minyak kasturi kijang tu. Terbukti sudah kan, namanya minyak kasturi kijang tu, bisa dorang nda suka wah. Bukan pelang takut, nda pelang takut tu, nda suka. Paling nda suka tu minyak kasturi kijang ah. Kita subok saya, subok sana, subok sini. Macam nda senang hatinya wah. Macam bau minyak tu wah. Macam tani gelisah. Macam tani kalau ke tani tercium macam bau sampah melintas, ngambil pukul 12 tengah malam. Ini lagi batas ni pukul 12, biasanya sampah mutik pukul 12 tengah malam tu. Bau sampah ianya. Samanya kalau tani anu berjalan-jalan jogging apa cium bau sampah, nda tani ingin mencium bah. Ha. Barangkali kau tu, barangkali aku melintas-lintas satu, dorang panggil aku sampah gitu. Eh, si sampah ni bau ni macam tu bah. Anggap si macam tu lah. Allah. Tu ada rumah lagi tu. Oh, perhatikan jalan sini sunyi. Di ujung tu ada pulang orang tinggal tu. Yang sudah tinggal biasa sini tu. Habis-habis pun kalau dia bertanya, "What are you doing here?" "I'm lost. I'm lost, sir. Sorry, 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 sorry." See? You can see now. The house is like this. Oh, very, very scary. Kita malapkan lampu sekejap. Samak kau. Nda jual lagi ni samak. Samak antap. Paling samak ni. Samak antap. Allah. Allah. Ada nyubok kah? Kambang melukis ni ni. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Ya Allah, kenapa tiba-tiba badanku terasa sejuk? Pohon pisang ini. Allah. Allah. Di mana? Adalah di kawasan Brunei Muara sia. Inda, aku masuk memberitahu aku di mana. Kalau aku memberitahu dengan tempat ane, kena gaduh kok. Oh, yang penting rumah sini ini kosong sudah. Atau sudah kosong puluhan tahun tu. Rumah kosong puluhan tahun, nda berpenghuni. Kalau ikut struktur rumah ni, pasal kosong atu, pasal struktur di kawasan ni inda berapa selamat lah untuk didiami. Kalau mengikut aku punya pandangan, rumah ni nda sesuai untuk didiami lagi bah. Jom lagi arah tabuk tadi. Yang mana? Ini kah? Terlampau taman ni mau ni. Dorang atu kalau anu, kalau ada pergerakan sikit-sikit, sikit-sikit ni tu menyubuk. Sikit-sikit sia nyubuk tu. Allah. Tarik jembatannya, jambangnya kau. Kalau dapat ku tarik, ku tarik. Kalau nyada. Yang sia nyusahkan kali aku. Aku nang ku tahu tu. Kalau nyusahkan aku, susahkan. Allah, apa kan tu? Sos bini. Kiapan tai. Ini rumah kini ni. Dulu berpenghuni ni rumah ni. Ada penghuninya tahun lepas. Terkena meninggal, mati. Cinanya kosong. Ada orang beritahu, orang kampung beritahu. Mati satunya, Cina sana tunya. Kosong tah. Kosong. Kan datang kan kosong habis ni. Tuh. Oh, kan datang kosong habis. Di mana ni? Seru kah? Berani jatuh. Bukan pulang pasal aku nda berani, tuan. Berani ku menyuruh ni, kayaknya nda bisa ya, wah. Itu masalahnya tu, nda bisa ya, wah. Kalau aku menyuruh, barang ani macam mana ni. Aku nda ikut macam konten luar negeri, nda ada, nda ada. Masa macam ku majar kanak-kanak juga akan datang. Kanak-kanak baru tumbuh gigi, wah. Angkal terseru-seru, atau mau dipikirkan tu. Kadang-kadang live kau ni bukannya orang besarnya melihat. Kanak-kanak ada melihat. Ni angkal terseru, sudah mah tu apa-apa tu. Itu, wah. Kanak-kanak, wah, kanak-kanak. Nda ada, nda aku masuk. Itu pasal tu. Ya. Menyuruh nda pulang masalah ya. Masalahnya orang melihat. Tapi untuk apa juga tersuruh-suruh tu? Dia beda itu. Suruh, suruh, suruh. Baik ini suruh ni mau mulih, mun nda mulih macam mana? Ini saya mau mulih, bah. Itu, bah. Kita melihat kan tak? Aku tu suruh, suruh, suruh. Nda, tadi mau mulih, bah. Kan ikut tah aku. Kita nikmati sia, nikmati. Macam ada orang. Tapi konten ku bija sedikit dia sama-sama orang. Aku bisa-bisa ular kau. Oke, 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 oke. Aku dah bawa pemuang juga. Seru tah sendiri. Dah. Kalau kamu nyubuk, nyubuk tu orang tu. Ada pandai nyubuk orang tu. Satu ku berjalan perlahan, katanya. Berjalan perlahan, katanya. Bila kamu nyubuk, nyubuk orang tu. Cuba ni lah. Cuba kau lihat arah BTT yang kalau tu, arah video TikTok ah. Bukan edit tu. Semua yang original tu. Aku punya, angkal punya moderator mencari 2 hari, orang 3 hari dorang mencari. Setiap pergerakan semasa live kau tu, dorang cari, dorang cari, dorang cari, dorang cari yang ganjil-ganjil lah. Contoh cuman ini ni, tantu pulang kau screenshot shot ni. Screenshot shot, sharing ke Telegram ujinya dia angkal. Ao, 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 macam ada arah apa jam tadi tu, ya kah? Aku arah mana? Di bawah sinar bulan tu kah? Wah, kan mual tu perut ku. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Tabuk. Allah, sebelah kiri ku ni pulang ni melagau. Ni sini melagau, sini pulang melagau nah. Allah. Ada putih. Semua putih ni, tuan. Pohon putih, macam putih tu jua seluruh tu. Jalan tadi, di jalan tadi ah. Aman nak. Sini kah? Allah. Allah, kamang muluk eh. Cuba atas lagi. Atas mana? Atas satu pemandangan deh. Ayo, dapat tu pemandangan tu. Biarlah aku pesapu minyak lagi bungkas ni bisa. Ini pun ada. Tuh, berkabus dah. Apa tu? Apa tu, guys? Apa tu, guys? Pohon tu, ini apa kan ni? Ya, kalau ya pandai menghindar tu lain ya. Tu tengah-tengah bukan ni teh. Oh, kayu tu, kayu, kayu, kayu. Tu, si bungkus. Nda kayu kali tu. Kayu, kayu, kayu. Ni aku style aku lain-lain, aku membenarkan benda yang ada tu, kayu tu. Kayu, kayu, kayu. Kayu. Namanya explore kan. Explore seram-seram Brunei, bah. Explore seram-seram Brunei. Ada, ada, nda ada, nda ada. Yang tu. Tapi selalunya bisa ini nyubuk ni, tuan. Oh, misalnya aku bisa nyubuk atau kedapatan tu dah boleh aku jua. Kena aku mendapati, kita yang mendapati tu. Tu ada cuma ada cahaya merah atas atap rumah tu ya, cahaya merah. Menyubuk kalau bab mata merah tu puas tu. Anu mata-mata merah, sekejap nyo melintas tu. Nyubuk, ya, nyubuk, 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 nyubuk kata. Apa? Ni malam bisa eh, terang bulan. Eh, terbanyak pemain tu masa di Bukit Silat ah. Eh, deh, deh. Dia punya beb ni malam atau Bukit Silat. Ani bah, panoh ni. Ni malam ah Bukit Silat. Nda ada tadi yang anu ni, dua nda ada, tiga nda ada. Semua terlima. Kan meledak ni tu. Macam kalau kena macam mana ni. Nah. Ku hampir kan sering telefon lah ni nah. Nda ada bah. Ani sentiasa ni, ni. Sentiasa merah, sentiasa merah. Ni macam ni bah. Di malam. Bulan lagi tarang. Ah, di malam meledak. Lima, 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 limanya. Ya, benda ni boleh dapat mengesan anu bah, aura negatif bah. Negatif ni jadi bisa. Kira apa tu kau? Ya, EMF, EMF dapat mengesan anu bah, aura negatif bah. Macam setiap pergerakan kiri kanan kau tu, dorang dapat mengesan energi bah. Itu dah lampu ni. Ni, pul bah, pul bah. Dah ada tiang ni, ni, ni hijau satu nganya nah. Dalam lima, dah terpandai kosong, kamu latup ni, ni sini kuah. Ni arah tempat EMF kuah. Memanjang tangannya lima. Kawasan anu, kawasan Bukit Sepatir, Bukit Silat. Ngam jadi malam tu bulan tarang bah. Pemain ni. Aku pun kusut jua. Kusut sedikit lah, nda pulang banyak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Di mana membeli? Aku udah, tuan, udah. Kuat. Entah udah kan, entah udah kan anakku, yang udah kan hari tu. Kan sebulannya melunggih. Dalam 40 ringgit lah jua. Sebulan lah menunggu jua, batah eh. Ujarnya USA tapi Kina. Buatan USA tapi dari Kina. Ini rumah lagi nih. Ada yang seram nih, guys. Tuh, lalunya. Tuh, sama kah? Dah dapat lalu nih. Boleh lalu nih, dari sebelah. Allah. Ini, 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 ini. Ani usang nih, mah nih. Usang mana nih? Spirit box kah namanya? Bukan, bukan. EMF, EMF. EMF. Nah, antuk habis cerita. Bida bisa rumah ni, struktur ni, bah. Di lereng-lereng bukit, apa indak? Dah selamatkan untuk didiami, bah. Ani rumah ni yang ku nda silap, 20 lebih tahun ada sini, kosong. Eh, kan 30 kali. Ni rumah, ah. Ni yang sini, ah. Tuh, ini. Pohon ada ni belakang rumah, ah. Pasar, ah. Kalau nu konten luar negeri tu bisa ya, bah. Asal ada ketawa. Macam bunyi anu, macam bunyi anak ayam. Macam bunyi ayam aja ada juga. Eh, gila angin aneh. Tahu, tahu. Kalau tahu, nikmati saja. Itu namanya abandoned house ni. Sebenarnya abandoned house bah. Abandoned house. No people live here. Tapi soon akan datang kalau saya pun kupikir tempat ani. Mari sini. Oh, payahkan memindah ni di sini ni. Jadi rumahnya sudah. Abandoned house. Au, atau masing-masing durang untuk anu betul, masing-masing durang membuat untuk hiburan semasa bah. Aku style aku lain tuan, reality sia. Yang penting reality about this anu, about this identity, gravity, something is anu, apa namanya, tanggung sendiri. Macam tu. Kalau aku konten kok. Ada bunyi gambus kah? Nada. Kalau dulu, au, musim zaman-zaman dulu gambus atu. Au, banyak anu. Setiap malam minggu ada tempatnya lah. Mana bunyikan gambus sana, tak kena agak. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ni, ni, ni lagi ni. Oh, ada kuyuk tu depan lah. Kuyuk kah ucing tu? Ucing ni. Ucing. Abandoned house. Ini gila rumah ni. Bukan, bukan. Tuh. Serem, scary. Allah. Keretaku. Ini mayang di ulit ah. Tuh. Seakan-akan rambut panjang tapi bukan, biasa tua tuh. Allahu Akbar. Ani pun rumah ni pun scary, scary, is very, very scary. Tuh. Lamanya udah tuh. Rumah macam mana ini? Di siringnya sudah tumbuh pohon ara basar kai siring rumah ni. Artinya baindong ya sudah tu. Kalau aku ngelaku baindong udah ni. Berisi pulang ni. Ni, rumah ni ni. Ni, kalau kan masuk, ya samak. Tu. Ni, samak hantap ah. Payah masuk ni. Nda tahu di depan. Wah. Basar pohonnya. Bahantu ni. Ya kan ni hantu tu. Ni hantu ni payah kan dilihat. Ada bawahnya, belum ada pakar. Parang kal. Bukan ku nda mau makai parang. Masalahnya, setiap hari bulan. Tapi macam rasanya impi juga mana ini. Ada dengan masuk sulnya. Tuh. Macam rasanya masuk sudah. Entah deh, curam eh. Nda dapat eh. Oh. Lihat deh si luar ya. Very, very scary. Yes, very, very scary lah. What, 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 what? Susana, hanya tukal. Oh, jangan takal. Ya tah. Samak tu. Tu, lingkawangnya tinggi ya. Aku melihat kita nyuruh-nyuruh di luar saja tu. Oh. Mau menyuruh kita aja di luar. Hati-hati. EMF pakai engkal. EMF kurang bekerja sama mana-mana. Adalah, tapi nda berapa. 3, 3, 2, 2. Tengok dah macam di malam. Malam full bah. Tu mata tu, tu mata no, mata tawa. Mia ha. Misalnya kombo kita nyuruh-nyuruh sing-sing rumah sia. Di pinggang. Rusak kali kal pakas meledak di malam. Nda juga. Nda. Di malam tu ngamnya pemain bulan tarang mantap. Tarang pandangnya malam tu bulan lah. Ate nda bisa pemain. Ani kabur bulannya apa nda? Bulan kabur malam ni, kabur tujuh dua. Iya kalau mengikut cerita orang tua-tua, orang tua-tua bercerita, aku apa juga menyampaikan sekitar. Kalau bulan tu tarang, tarang banar, dorang pemain bah di bawah tu bah. Pemain arah cahaya bulan tu bah. Pemainnya pemain. Ani kabur lama bulan malam ni. Apa nda? Alum orang terima bah. Bila orang terima kan? Apa bulan kan? Pertengahan kan? Alum pertengahan ni. Oh, macam menguning malam ni itan. Nda bakatam ni bisia. Tu, atu mungsang tu. Ada pelang mungsang ni melintas lah. Bukan pelang mata merah tu, mungsang tu. Mainu matanya. Ni mungsang ni nah. Ani mungsang tu. Bukan mata hantu tu ah, mungsang tu. Ni, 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 ni. Tapi kalau yang ni ya. Atu hantu tu. Dapat dibezakan tu bah. Kalau macam atu mata mungsang, kalau yang merah hantu tu. Kekal hai enam len kal. KL hai enam hai bah kal ya kah? Full moon. 30 hari full moon. Eh, tapi ni berapa bulan sudah kan ni? Enam, 5 bulan sudah ni, 5, 6, 6 bulan sudah ni. 7. Inda terpaham kamu setengah bulan bah, lu orang terima bah. Macam di Tasik Lama. Oh, macam Tasik Lama. Tu baru ya. Tasik Lama tu. Eh, bukan, bukan eh. Menyuluh bah. Tang biji matanya. Esoknya ku agak lagi, dia posting ku nya, ni bisa dah, anu tu nya lampung tu nya. Ya kan ku lampung kan, antah ada ucap lampung, ada ucap mata. Malam atu juga lah. Musim malam atu, etah kejumpaan tu juga. Nya bisa ranggau, antah eh. Macam-macam andaian. Ada macam anu, kukang. Kukang ada matanya merah. Ada pisen nambok. Ada ku pikir macam anu pisen-pisen nambok betul. Macam kata ni. Ada macam genderuwo, macam tu. Macam merah matanya. Macam marah banyak. Ku suluh eh. Ku ambil video, sampat ku ambil video tema tu. Ku suluh benar-benar eh. Eh, mulai tu kunyung ku eh. Dia posting ku bakalahi ni sama anu, sama orang ramai, tem lepa. Bakalahi, bakalahi. Anu lampung tu nya, lampung tu nya. Eh, esoknya tu posting ku, ku agak lagi esok ah, malam. Pukul balik ku kerja, pukul 10 lalu, 10.30 ku agak lagi sana. Eh, dah, dah deh. Dah ada bah. Ujo bisa lampung ah. Itu bah. Malam atu nya, malam lain ni kada. Ada video nya kal. Ada, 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 ada. Ada, ada, ada. Ada tu, apa ni, piasau tuha. Cuba kita lihat sana, tuan. Ada tempat ni, sini ni, Uncle Yun, katik saya. Kita nda follow aku bah. Kalau kita follow nampak tu. Ada tu, scroll saja. Kita scroll saja. Yang anu, aku bagi komen sana apa jenis anu ni, apa jenis. Bisa bagi komen sana apa jenis-jenisnya. Bangsa bisa tu bah. Masa biasa. Awas, kita scroll saja arah BTT gua. Kita bagi komen sana apa jenis. Aku nda tahu tu. Ada macam-macam lah andaian bisa lah. Sana cuba di Kuala Balai sama Rasau. Kuala Balai tu nda dapat masuk, no, nda dapat, kan nda dapat apa, dapat masuk. Hanya nda dapat habis. Habis tu nda ada bah. Langsung zero. Kalau membuat live bisa, nda bisa habis ni, bisa kan? Alah itu, habis ya anu tu, MB, anu, GB. Masuk kejap eh. Anu namanya maradah ni. Allah. Wes, kemak eh. Aduh. Kemak ni. Kadang-kadang ada ular ni. Ada ular ni. Hah? Ada ular kah? Aku lah nang pulang aku takut kali punya. Kalau ular kah? Ada ular ni. Allah. Lega. Ka, jantah lagi. Angkala ni, aduh, hati-hati, okey. Biasa. Biasa mimpi jua. Aduh, apa tu mamanya? Giok, guys. Kacau ya, aku giok kali ku. Apa? Giok, giok, giok. Ayo, giok hijau ah. Puasa mana ni? Ada giok. Tiga kali. Subhanallah. Ya, ada pun tumbang. Allah. Kan runtuh saja. Allah. Tuh. Pernah aku naik ke sini, sentuh sana. Allah. Kejap eh. Ni orang bersila tu bukan memanggil. Mana lah bersila tu memanggil hantu tu. Tak ada, ia mendengar tu. Mana tahu ya di sana bermain. Angker eh. Tak apa suruh-suruh, tak ada kau suruh-suruh. Banyak anta suruh-suruh kai. Macam mana suruh, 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 suruh. Lihat saja lah eh. Rumah. Ada dalam satu, aku ngira dulu ah. Satu, dua, satu, dua. Aku ingatkan masih ni. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, 10, 11, 12. Yang kosong kan ya? Yang kosong ah. 11, 12, 13, 14, tujuh kali tuan. Kalau aku nda silap. Dalam tujuh buah kosong. Dalam tujuh buah kosong. Bukan pulang apa. Kurang-kurangnya ada anu bah. Suara bini-bini menangis sini bah. Baru siok, baru reh. Kalau mia ada menangis. Ya sini. Atau ada orang buat projek. Ya itu tu bah. Kita, kamu nda paham ni. Itu gunanya aku bini. Aku explore-explore ni bah. Mana tu? Itu gunanya aku explore-explore ni. Atau ada yang membuat projek sini. Ih, apaan tu? Babui kali. Ada pergerakan lah. Ih, pelanduk kali. Ih, apaan tu? Pelanduk kali ya. Ada nu macam tapak. Pelanduk kali. Sini ni bukit. Mungkin pelanduk kali, guys. Pelanduk, pelanduk, pelanduk tu. Tapi tuan, kamu cerita aku sedikit juga. Selalunya, kalau tani masuk hutan, kan tani masuk hutan, yang aku pas masuk hutan ni, aku kan sharing pengalaman kita sedikit saja lah. Nanti banyak. Kalau banyak orang macam aku membual. Selalunya, pengalaman ku masuk tempat-tempat yang sunyi dalam hutan apa ni. Contoh rumah kosong macam ni lah. Cerita banar ni, dorang tu banyak menyambangi arah tiang-tiang. Kalau arah rumah, arah tiang-tiang. Sini ni, arah tiang. Ada tiang-tiang macam ni menyambangi. Dan juga kalau ada pohon, ada yang berkayut tu, yang tadi macam ambok, sini macam ambok. Hitam basar. Ada tu terakam ada di Tutong tu. Ya, macam menakap ada pohon tu. Basar hitam lah. Menakap. Ya, menyambangi. Tapi dorang tu sekilap macam capat gaibnya wah. Tertangkap jua oleh kamera. Kalau macam mata aku nda pernah nampak tu. Haram jadah nda aku nampak. Kamera ni boleh je menangkap anu wah, pergerakan entiti itulah maksudnya. Bang servis dia. Kau pakai screen care kah? Nda. Aku mana pakai screen care, bekas aku berkayuh pulang tadi ni. Tadi petang pukul 2.30 aku berkayuh. Bukan naik malam, maghrib. 26 kilometer lebih kami tadi berkayuh tadi. 2 jam lebih. Kepisan. Cerita Kampung Keriam. Oh, cerita Kampung Keriam. Banyak tu. Macam jano di Bukit Sulang. Ataupun ada pergerakan tu entiti saya panggil aku tu. Dia menyubuk ada tiang jua lah kat. Ni, macam tiang-tiang macam ni. Aku jua dari jauh, dari jauh aku suluh. Bisa itu nyubuk macam ni je bah. Macam ni, sap, hilang sekejap. Bisa-bisa kau, terima kasih atas sana kapitan miskin. Pandai tu yang orang baik mata batin nampak. Kalau aku nda langsung aku nampak, tapi kalau kamera tu boleh tu. Kalau yang kamera boleh nampak pergerakan bis dia tu bah. Wujud, bukan bilang wujud, penyamaran bis dia pengelar aku. Wujud penyamaran. Tuan, mana manang tai kalat tadi, kata kau. Nda ku tahu, alung ku update, alung ku terlihat arah grup sebuting ah. Alung ku tercheck arah anu, arah grup. Apakah berhabis dia tu manang kah wala? Manang kah leh? Ada yang sama hiking malam kita sekal. Oh, cano tu di tangahnya si Patir tu kawan jua. Tangahnya si Patir. Orang Kampung Subuk. Kawan-kawan jua berkayuh untuk lumba kal belum, untuk bulan 9 sama bulan 10. InsyaAllah kalau ada yang sponsor. Kal, ikan paus kal, ada kah? Ada. Dua-dua manang kal. Mantap. Iya kah? Cimlok manang ada dua kal, alhamdulillah. Terima kasih. JR kalah tu mun yang manang. Okey, okey. Pintu berbuka kah kal? Pintu berbuka itu. Pintu belakang ni berbuka. Tu. Dan tadi menyubuk tu sana. Tu. Buka tu. Tu, buka. Buka juga. Flat kah ni? Bukan, bukan rumah. Rumah, kalau sudah rumah sana ni rumah kosong, kalau rumah kosong ni rumah hantu ni. Oh, hantu saya tinggal di sini ni. Tapi dia kata inda tahu nikah. Tahu, wallahualam tahu, nda ku tahu. Kalau aku nganjurkan ku buat saya teh. Wala terbaras hadiahnya. Hah? Wala terbaras hadiahnya. Kalau aku abandon house lah kira, abandon house. Nda ada kata tu nani, nda ku tahu kenapa. Awah, kurang budget kali. Kalau aku bete baras kah apa kah minuman kah, asal ada. Asal lomba berlumba. Kah macam ada orang atas tinggal tu atau tugal-tugal ya kah di mana? Di mana? Jadi tah kalau baras hadiah. Ya tah. Kampung mana? Kampung Bune Mora. Tuh. Ada dia menyubuk bisa aja ni. Ini ada ni. Udah apa sudah telur teh bisa lah. Itu bahasa lah das ya. Ada menyubuk aku ni misalnya, ini nampak. Sedang tu banyak menyubuk, banyak, banyak menyubuk, banyak. Takutkan manusia tu dorang tu benarnya. Pasalnya bangsa bisa ni ada had limit bah. Ada had limitnya. Ketani ya benar-benarnya. Kan takut dorang tu. Ada. Oh. Tidur kau sudah bisa ni kau. Mana tidur? Dorang tu kalau kami ikut time maghrib sudah dorang anu, berkeliaran maghrib. Pasal atu tah ketani orang tua-tua, bukan orang tua-tua, anak-anak kan lebih tahu. Ngam maghrib atu, yang tiga berkeliar-keliaran lah. Tutup tabuk, tutup jendela, rapat-rapat tu tabuk. Ya sudah berkeliaran tu. Pasalnya. Apa tu? Busut. Oh, busut, busut, busut. Maghrib paling jahat. Oh, iya tu. Satu, karena sudah time maghrib anu. Jangan keliar-keliar. Pasal si bangsa tu ya anu bah, boleh naik ke anu bah, ke rumah ketani bah. Naik, merangkap, jalan dia dinding. Ada nama itu, maksudnya buat kita tahu tu satu. Macam bunyi anak ayam. Ya sudah tu, kalau bunyi anak ayam. Anak ayam dah pulang ada ni. Tapi kalau ada bunyi anak ayam, Ya udah tu. Jangan tu si anu. Aku nyabut, aku nyabut. Ada bunyi menangis kau, ya kah? Biar teh. Itu ku cari tu. Kalau ada bunyi-bunyi menangis. Nangis kah? Ada kah? Ada mana menangis kah? Dok mendengar ni. Apa gol malam ni? Aku gol ku anu saja. Sekitar yang 20 tu puluh-puluh saja. Bunyi nyamuk tu, ya kah? Mana bunyi anak ayam? Tu, ya udah tu. Oh, selalunya tuan kalau bunyi anak ayam, ya udah tu, bangsanya tu. Pernah ni ku yang pernah nak cerita leko masa di Bukit Sulang. Start ku masuk dari luar, bunyi anak ayam nyambut daku. Pertengahan hilang ya, ada lagi ya. Sampai ke kilang tu. Bunyi anak ayam banyak. Mesti anak ayam tu nya bukan. Anak ayam kah, bunyi ayam kah, ya sudah tu. Tu si umur pengelar aku. Eh, boleh teh. Allahu Akbar. Sama ke. Nda ku tahu ni depan gua ni. Pada, pada, pada. Subhanallah. Oke, oke. Masuk aja. Aku setahu kalau aku balik-balik explore ni mana aku boleh terus ni. Nada, nada, nada. Jalan-jalan dulu ni. Jalan sana, jalan sini. Ama awas lah. Meja awas, barang atu. Ya. Mudah ikut bah. Oh, mudah ikut ke tani. Mana, mana, mana. Mudah kan ikut tu. Kan ikut kalau mau tahu. Eta. Jara ku. Jara ku, jara. Mana ku boleh terus tu. Jalan-jalan ku tu, singgah-singgah, singgah sana, singgah sini, ke gadong ke mana. Last-lastnya kadai lingka. Eh, buang teh kadai kaling eh. Beta ya. Kadai kaling buang. Dah pulang betul kaling mana tu kadainya. Anu kaling anu jual-jual naikkan harga dapur sana tu. Sana aku buang tu. Biaya. Wah, apa kita kau. Oh. Anu, aku sembang itu, anu kadai kaling anu yang jual, anu jual mama lah. Sana aku betadoh tu, kadainya. Sana aku betadoh tu. Sana aku betadoh tu. Biar tinggalkan sana. Ya, kaling tu mama tu aku menjual lagi ja. Jangan. Oh, kereta apa tu, bro? Entah. Atu kah? Kita lama singgah kedai-kedai, singgah kedai-kedai mahal. Inda. Tu bulan baru kan tarang ah. Oh, baru kan bertarang, baru kan bersinar. Kedai kaling bisa eh. Barang masih mahal-mahal bah. Sikit-sikit naikkan harga, dok tahu siapa yang naikkan ah. Talu pe bonja. Dan yang ke minta ku pembelinya. Dapat ya kan jadi pembeli ni. Barang tu kalau kita ada pengalaman daripada awal, biasa masuk hutan, kebiasaan dah. Itu bah. Ni misalnya, ke apa target gol kita? Target gol ku dah pelang payah ni. Eh, tengah itu. Rajin-rajin 1 minit saja. Polo, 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 polo. Ada, kalau ada yang ditabangkan, tabangkan. Nada, nada payah. Share, like, and subscribe, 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 subscribe. Sama tu. Eh, dah, dah. Eh. Alhamdulillah, tu, eh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang Najib. Apa? Si Najib sama Paizi. Tunggu dulu, aku mikirkan dulu. Si Najib sama Paizi. Si Najib. Kalau aku baik tong si Paizi tu, jangan si Najib. Kalau Paizi dia punya barang, oke, alhamdulillah. Harga dia tu macam harga anu lah. Harganya bagus lah. Mantap. Nda jauh mahal. Senang, sederhana. Kalau si Najib, ku pikir, tu boleh tu. Eh, terima kasih, terima kasih, HMS, HMS, terima kasih. Eh, buntu lah, bate, kamu beritahu kaling orang ni, pasal ujung-ujung orang Paizi, Paizi. Banyak coklat di rimba mahal deh. Singgah arah Paya Jikal. Yang ane kesian ya. Tempat kedai aku suruh membali sana, kamu suruh singgah mati ke pisan ya. Habis dah kah? Habis eh, habis, habis, habis tu dulu. InsyaAllah sekarang akan datang orang mungkin dia esok lusa. Esok lusa. Ni milih tempat dulu. Aku bukan tu. Ini kuyuk. Aku ada planning ku jua kan buat explore tinjauan ke Pulau Pelumpong. Ini atas permintaan orang. Masih aku menunggu. InsyaAllah Pulau Pelumpong banyak cerita yang misteri, mistik lah di kawasan Pulau Pelumpong tu. Kalau mau tahu saja. Ada tempatnya di ujung. Terima kasih, terima kasih, HMH. HMH, terima kasih, HMH. Semoga dikurniakan kesehatan tubuh dan murahkan rezekinya. Terima kasih berkongsi rezekinya. Musket kah mahal? Musket kah mahal? Mahal-mahal. Musket mahal-mahal kah? Kal, macam mana bunyi ada tangisan, Kal? Kal, macam bunyi ada tangisan. Allah, ada bunyi kereta tu. Nda ku mendengar sebenarnya. Macam ada pang tadi sedikit, tapi nda ku tahu lah macam bunyi kuyuk juga. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih tuan. Berkongsi rezekinya. Uncle, collection Hot Wheel. Nda lai, nda lai. Kalau dulu benar tu, sekarang ni nda lagi. Sekarang ni Uncle akan mau collection Ferrari. Ferrari. Terdapat sebuah syukur tah. Ada angan-angan pre. Angan-angan pre, Kal. Pernah muncul kah, Kal? Hah? Muncul apa? Muncul depan mataku kah? Nda ku tahu. Pernah, memang ada pernah muncul di depan mataku, tapi aku nda nampak. Nda ku nampak. Kalau kita akan melihat, lihat balik arah BTT ku, arah video TikTok yang ku upload-upload atu. Kita lihat dari atas ke bawah, scroll ya. Lihat sebuting-sebuting, lihat sebuting-sebuting, lihat sebuting-sebuting. Bukan hasil daripada beredit tu. Artinya sepanjang aku membuat live, masuk sana, keluar sini, masuk rumah kosong, mencari, nda tahu mencari belum yang pasti lah. Artinya akan bersharing pengalaman lah sama biskita. Pasal benda-benda tu. Kalau nya akan memanggil tu, nda ada tu. Nda pernah aku memanggil tu. Antu depan mata. Depan mataku ada, tapi aku nda nampak. Yang nampak kamera. Satu, aku ada menjadikan moderator, dorang yang mencari tu. Biasanya kalau dorang, aku buat live macam ni ya, kadang-kadang 3 hari, 4 hari baru siap tu videonya. Dorang scroll, dorang cari, pakai laptop lah cari. Terima kasih HMH, dorang cari, dorang cari, dorang cari. Pandai lah moderator gua tu juga mencari. Uncle pernah mengeksplor apa tu? Mengeksplor, mengeksplor tiba-tiba badan rasa barat. Badan rasa barat. Ada je lah. Kadang-kadang. Tapi alhamdulillah, saya nda pernah ada. Tak kata ni, kalau kata ni masuk, macam Uncle masuk macam ni kan, nda kan mesti masuk-masuk saja. Kalau masuk-masuk kosong, tempat macam ni, jangan telai. Ih, jangan, jangan, jangan. Kan kosong-kosong masuk jangan tah. Kompom, damam, kapialo. Aduh, aduh, penyangat deh. Penyangat. Apa kan ni? Asta, ada madu sini ni. Pala penyangat ni benar. Kal, kalau ya tah, wasnah kita menuju masuk simpang Magang, ada parit kosong bekas Gurkha. Arah mana ni? Kita boleh DM jaku, Atim, Atim, Atim Izzat, DM dulu. Jadi, bagi tahu lah dapat ku pikirkan. Pasal apa masa ni dapat ku kan rujuh-rujuh masuk jua. Lihat keadaan tempat atu jua dulu. Keadaan tempat. Ini kuyuk eh. Nda ku selesa ini kuyuk atu eh. Anget. Oh, kan anget anu, penyangat. Uncle makan kurma, sudah. Kan habis dah, Kal, kan habis. Macam makin kuat bunyi anu, tangil. Maki klinik belum apa lama, confirm ada dah tu, Kal. Sudah, sudah ku agak. Tu arah BTT-nya, lihat sana saja. Anu Pulau Cermin tu, Kal, perahu kita kah? Bukan. Perahu siwa. Perahu siwa saya tu. Yang penting perahu siwa lah. Menyiwa, menyiwa, menyiwa. Pikat kali, Kal. Oh, pikat. Bukan penyangat. Ada jenis penyangat. Penyangat madu ah. Macam memanggil bahaya. Anu kali kuyuk bah. Ya, kadang-kadang kuyuk ani mata dorang anu ini bisa insting bah mata dorang atu. Anu Pulau Cermin sudah apa cerita. Mana ni di hati kamu? Yang paling seram pernah Uncle jumpa apa? Macam-macam sudah ku jumpa ni juga. Tapi nda pulang ku nampak. Tapi ku lintasi. Yang penting ku lintasi lah. Tapi terakam arah kan, arah video. Itelet lah itu Rabi Titiah. Tet pa Rabi Titiah. Di Temburong ada tu bukit apa tu, pengasingan. Cuba kita explore. Tama kita sebut tuan bukit itu, aku belum tahu di mana tu bukit pengasingan atu. Nanti ku bertanya lah kawan-kawan yang tinggal di Temburong lah, mau tahu di mana bukit atu, insyaallah. Kuyuk kucing dapat melihat. Ngam tu. Pasal dorang tu ada anu, ada indera keberapa kata. Tuan, atu saja dapat kukongsikan sama bis kita malam ini. Insyaallah, kalau ada apa-apanya, kali kita berjumpa lagi di episod akan datang. Kemungkinan kedua, tiga hari lagi. Pasal aku bekerja juga. Hadir atas tangki. Duduk dulu. Ada tu punti di video uncle duduk tu. Atas tangki. Ada, insyaallah, insyaallah. Dan DM kau. Okey, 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 okey. Okey, kau hati-hati semua. Hati-hati tuan, bisa juga esok tadi kerja. Esok pun aku kerja juga, kerja pagi. Allahu Akbar. Ini pas aku anu lagi ni, kayak jalan dulu. Membuang ni, membuang si yang ikut-ikut ah. Selalunya ada pang ikut ni. Pernah juga barat tu kereta ku ah, masa aku kawasan Labi, balik daripada kawasan Labi. Barat tu kereta ku ah, macam membawa anu bah, membawa pasir simen. Kerja di mana kah? Kerja, ada kerjaan masih, insyaallah. Kalau sihat, alhamdulillah. Tuan, saya dapat kongsi untuk bis kita. Bano, banyak tu punya kata datang. Ujung-ujung orang time-time macam ini banyak lagi timbul. Timbul anu, timbul kacut. Okey, tuan, assalamualaikum semua. Terima kasih tuan HMH. Terima kasih ya sudah yang berkongsi rezeki tadi tu, siapa tu, si Siong kah, si Top Secret, yang orang-orang dapat sebut nama si Ayu, siapa lagi tu ada tadi. Sekarang aku melihat. Terima kasih tuan ah. HMH, terima kasih. Terima kasih berkongsi rezekinya, terima kasih sudah lihat live-nya. Apa pun yang kita keluarkan itu akan dilipatgandakan lagi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, assalamualaikum tuan Sino, Sino. Okey, tuan, terima kasih tuan yang belum follow, follow, follow siap. Ringan-ringankan tangan, follow siap. Okey, bye-bye. Terima kasih tuan Wan. Terima kasih. Assalamualaikum.